Takulandirani ku AMTV Malawi kuchimake kwa nkhani zenizeni. Ngati nkhani imeneyo kuno kulibe, dziwani kuti nkhani imeneyo ndi yabodza. Itse kuchokera kuno ku MPC Television, tikulandireni nonse mutitsatira pa MPC Radio 1 osewala pa masamba mchezo. Program imeneyi imakufikani ndithu kuti titambasule nkhani zikuluzikulu zomwe zikuchitika mdziko muno. Dzina langa Blessings Chereuka, tiyeni tikhale limodzi. Sinditendeka Mr. Kasakula ndakulandirani. Zikomo. Komanso Kevin Mpeka Sambo. Zikomo kuti limodzi. Ndakuthokozani kwambiri. Osewala abusa Watson Shaw. Tathokoza kwambiri. Tinakusowani pakati. Zikomo. Maonera kwambiri ndokumayamika. Andamana Ndale. Nimejafuna kwambiri. Lieutenant. Kwambiri. Chabwino kampeni ikupita kumapeto. Mwina tikhale ndi nthawi yokambirana zimenezi koma tisanafike kumeneko kwatulukanso kafukufuku watsopano. Kafukufuku ameneyo wabwera ndizosiyana ndizoyamba zija za IPO umene iyo akupereka 55% kwa President Dr. Lazarus Chakwera ndipo akuti watsatirawo Professor Mutharika adzapeza 34.8%. Mwamulandira motani Kasakula? No, but I was curious, just like another Malawian, you know, the big thing to say, the only gafukufuku, the only poor that matters, I think point Malawi is poor imabanga matter, ndipo imene Malawi wose amene alibetsa 7.2 million mwambiri mwayiwo adzapite nkukavota malizazi ake na amene ufundira dziko lino. Now the fact that the koberaso poina one ndi ufulu wawo ashaire kondowe upanga po suti po anana kuti aipo kana amene ali ndi ufulu wopanga po billion po dziko muno, and it's not there preserve kuti basi oka kuzomba ndi wathu panga po winalesa loyo blessing usuko kudzodera ndifana pange po ndifana pange po nafusa anthu town imo kuti kodi zinthu zoyera bwanji upita wena bacha ukapanga simple amati yani vox pop you know, the voice of the people ukapanga ukafusa anthu but so tinzoletsa yayi. So ndinene chimene icho. Number 2, ntapitiriza ntawerengapo ya Shere Kondowe. Nimeona ngati kuti iwo acha anapanga pay attention. Amadziwa kuti Amalawi tikozokhala mafuso. Mafuso ndiko dinuyo zimene mwapanga kuti ndipo zaambira pati. So ndimava kuti iwo anayesetsa kuti apite constituency yonse dziko lino. District was therefore. That's why he's even able to produce results district after district. Akumafusa anthu. Then I think the other big thing kunena kuti sample yawo amaonesa kuti anthuwo ndiona kuti analibetsa, which is unlike yaipo amanona rangotenga from general adult population, which is a mistake. As Dr. Ruweya said, it's a mistake. The mistake is because munthu kuti sanalembetsa kuti mukamfusire kuti uvotera ndani kapena suvotera nchani. Palibe chifukwa Europa ngachoncho. They should have gone down to make and say tibwereke nawo voters row ngakakana apasa that is it. Tibwereke nawo voters row ndiye tirengi tifuse anthu. So to me, probably Shere Kondowe and whoever backed him and Zao amena kune now, they made sure kuti apake follow mene okhala opinion po. I think sample ndiyo funika and ukamona sample yawo ndiyo chulukirapo kusiyana ndi sample ya aipo. Komanso amanena kuti iwowo ali mukonstituency iliyonse. Achionera kuti akutwa kuti kumene kuti makadende mwakuti ndipo amazapeza mwakuti. That to me the detail, I thought this is admirable. At least someone took time, someone had resources to go. I hear they had over 800 people across all constituencies in the country who were like my pollsters asking people about their various opinions as regards my president. The results, do they make sense? I think they do. I think let's face facts. Mavuto of past 5 years now. And mavuto nakanalipo last week this week timagambira nkhani za fuel, nkhani za forex, timagambira nkhani za jani, mavuto alipo. Koma looking at what the president has achieved,
Lerolo, for example, the last week at Segula Stadium Mwanza, at Segula office ya DC ya Pamwamba Kucholo. From there, another stadium Kuzomba. That shows kuti despite mavula beda umanao, kankani ya forex, kankani ya cyclones, kamatenda, gachani, muntu huyu waisetsa. At least akozogwera pachulu kupanga point out. Kuti for the past 5 years, these are the things that I've done. I'm wearing gas, wearing out, it's not difficult to go. So in terms of infrastructure development, President Achtabi, it's not a surprise therefore that some people think they should give him another term. And they're putting him in front. Because I think at the end of the day, every time then you throw away all the good things. And I think Malawi are being pragmatic and I want to because to therefore Zabuino Zose Tungotaya Mkwambazina. The other reason, I mean, I want Satira Pafubi, Abidam Tariga, I already 55, Abidam Tariga about 34.8, see Muntona within the Rabe Resu, not because of anything against him, but I think his past is prime. Chito your president, Nichito your voter, Nichito your sati is actually the most difficult job in any country. So we need to give that job to someone who not really have alini zero, no nori, alini zito, alini kutegera, akozuga follow mamawa, akozuga tukorogo mamawa, akozogona tofu because I been meeting nkuzuga follow. Knowing good the following day, you have to jump on a plane and go to New York to walk past the Malawi. Now, when I'm looking at the Adam Tariga, I don't see that good Angazinga take it. That's why and to Saudaba with my meeting in Saubidago, Baki, Kansabos, or Sapita, it's not because Awfuna. Agaruga campaign, they would Papita 3 days, 4 days, Sanadruke, it's because to be Uganda. To be Uganda, to be Funo Puma. So, in Leondigamaona, and how many others have voted Mutharika? So if I know that Mutharika is capable of anything at that age, at that advanced age, Muntu is frail, Muntu is sickly, Muntu needs more time to rest. I don't think it will be good. The belief would a former president, Akoza Ubanga improve Chinachi choice. I mean, they have other reasons. Ena is purely tribalism. Ena, Auzodio, Ajokram Offensi, New Wadiera. Ena mwina basi ungonya sido ndi situ ali patona they just got bored with it. It's not like sometimes muntu everything is okay mnyumba muja zose zilipo bazumeje kuli madam ndokuya kuli madam wakejaji it's just bored maybe mtimu mwao mwavuta olo abamba amene it's just bored udzuka mwa kali bilana kuli numarani mwazuka bila wino I think you woke up on the wrong side of the bill today. So to me, those that who vote for Peter Mutharika, I think they should not cheat us. It's because of what Peter Mutharika can do. Peter Mutharika can do anything. Zinagambazo ni mabota kwa urjani oh mama nikazuka 17 our world will change. That's really Alice in Wonderland. Ni mafea leo ndano zona tuli manena tikama golegana kuti amwana afuna kugona odi nkuonekere thano mmene uzifika half page iwogona yosona usokagona. Those are the things not kuti nzulozona. The truth of the matter is Peter Mutharika is long gone, is past anything that he can do. So to wrap up, Nzanga Swala Nkwepo, I'm not surprised with the results, but kudos to Shaire Kondowe and the people that backed him. Kuti they were able to expand and even by district, and even their sample it makes sense because they only spoke to registered voters other than Yaibo, Amangula Grandali Ese. And the sample is probably sample. All those things were wrong, and as Dr. Roya said, they introduced noise into the results. The results, which is a surprise. Both those people, as I said, they are people that well educated, they are qualified. I'm sure that the trend in these things, why they could overlook such important factors in sampling and what nobody knows could do what made them do it. So, to me,
it makes sense. This latest survey, it makes sense. People should not look at Share Kondo and say, "Oh, Share Kondo, I'm a support charge. I know all PP. I look at read the report and see good body is it making sense. When the syllable. Ampeka sample watsopano watuluka survey ndizo tsatira zosiyana ndo yamba ucha. Sindinadabwe kali konse. Chifukwa ndinanena apo nthawi yake kuti phokoso limamveka mmakutu. Koma amene amaona kusintha kapena ubwino ndi amene ubwinowo umafikira. Mdziko muno chinthu chachikulu chimene chativuta kwa zaka 24 ndikuti zaka 24 ndipo mpaka nakufika lerolo ndi njala. Chakudya imakhala nkhani imene nkhani ya njala sinachokeko pakamwa pa Malawi kuchokera 1994 sinachokepo. Ndiye pogwirizana ndi zimene anapeza mkulu uja ndanenapo kuti munthu aone kuti kumadi apati tsogolo lilipo mwachitsanzo anthu amene akupindula lerolo ndi mtendere umene aupeza mwachitsanzo maalubino kusiyana kwa maiko amene adutsamo mzaka 10 zapitazi amene akudziwa na maalubino ife timangokamba chifukwa timadziwa koma kumasuka kwenikweni kwa mu mtima mtendere tanthauzo la mtendere umenewo amalidziwa ndani ene yakewo anakewo. Ndiye zimene zindikukambiranji pali zinthu zambirimbiri zimene zachitika mdziko muno koma mukaonetsetsa project iliyonse zonse zimene tikuzikamba kuti boma ililira panga ndi mbewu imene ndi ansala kuvuto limene lakhali kutivutitsa zaka 24 zapitazi. Mukundimvetsa kale mwachitsanzo Georgia kwa makhani ya mastadium anthu tikamaona mastadium timangoona ngati kuti ndi basikora ntazikasera mpira kachani koma cholinga chenicheni chopangira zimene zija anthu amayang'ana podzala ndalama boma likamati lidzale ndalama amayang'ana zimene amazitcha kuti economic return. Mwanimvetsetsa kale tanthauzo la stadium ya kuzomba ndi chani? Tanthauzo la stadium ya kuzomba ndi kuti ndalama zimene konsolo ya zomba imalandira zichuluka. Chimene chija ndiye kuti boma ladzala business. Mwanimvetsa kale boma ladzala business muganiza kuti bullets ndi bricos ikumeka bullets ndi wanderers akumenya kuzomba stadium console ipeza ndalama zingati. Ndalama zimene zija mudziwe kuti ngati console yapeza ndalama zimene zija ndalamanso zimene zimachoka ku central government ku reserve bank kapena mu budget muja zichepa zimene zizibwera kuzomba kuja ndalama imene chakuntunda ija ipita no ku madera ena. So mukamaona stadium ya Malawi mudziwe kuti boma ladzala business ku console ya zomba aongezera business yotadzipangira ndalama ku console ya cholo akuongezera business ku console ya cholo kuti ndalama zimene console idzipanga zichuluke. Mukayang'ana nkhani ya njanji kodi zimene zija zikutanthauza chani? Zikutanthauza kuti tikamaliza kudzafika pa ntaya moyo kuchoka pa ntaya moyo kudzafika kuno njanji ili bwinobwino koma kuchoka ku nsanje ku Bangulo kudzafika pa ntaya moyo pamene njanji idawonongeka. Mwanimvetsa pali ma bridge ambirimbiri akamaliza akalumikiza pamene paja katundu wathu wambiri ife ngati dziko adzibwera mochipa pamene lakhala vuto lalikulu kwambiri ku zaka 24 zimene lakhala mu democracy. Mukundimvetsa ndimanena kuti zinthuzi tikamaziona anthu akamakamba adzidziwa matanthauzo ake. Chitsanzo china Shire Valley Transformation Program kuchoka 1994 kumene lakhala kumaganiza kuti ukumbiri yake mele madziwana yangu anthu akusefukira kwa mvula tiyang'ane ndalama tigule mabigiri tigule zimanga masoya pieces tizikapatsa kumene kucha mpaka na anthu akusanje akhala kumagemulidwa kuti awa amakhala kumene kuifanya business cholinga kuti adzilandiza zithandizo pamene si choncho. Shire Valley Transformation Program chingalande chachikulu chicha 118 kilometers mwanimvetsetsa kuthirira malo ochuluka kwambiri kani ma hectares angati kaya zimene zija kusintha nkhope ya anthu akumene kuja kuti anali anthu omangooneka ngati iwo chimaya madalira nkuti madza nthawi zina mwina anthu amagemula kuti pakandosefukira ndero anthu amaika sadya chimakira chipongwe koma ulendo uno kumene kuja kumene timangoti awanda anthu olandira lero kukhala gwero kapena ayambanso kuongezera pa
chakudya komanso ma exports a dziko lino akayamba kulipa azidyetsa dziko la Malawi kuchoka kolandira kufika kotani kodyetsa dziko la kolandiritsa nzawo mwandimvetsetsa zimenezo ndi chitsanzo cha kudzala mbewu yopereka yankho ku mavuto. Chitsanzo china lerolo palibe amene ankadziwa mzaka 10-15 zapitazo kuti lero dziko lino likhoza kulandira mvula mu January kapena mu December. Zimene zija adapanga nda Malawi kugwetsa mitengo chikangawa kunyenya kugawana mitengo ija osapanga so ndondomeko yoti abwezeretse tikamakhala m'Malawi munomu. Izi ndikuyambira mwina mtundu wa kagulu ka anthu kuchoka mwina zaka 20, 25, 30 amene abadwa mu democracy. Manimvetsetsa kuti adziwe kuti kodi tikamanoti dziko lino likumana ndi mavuto gwero lake ndi chani. Chilichonse chimakhala ndi gwero. Ndidakambapo kuti dokotala kuti uyu kwapita chipatala amakubaya amafuna aone kuti kodi cheni chimene ukudwala ndi chani. Manimvetsetsa ndakamba kali nkhani ya malubino. Tibwere ku mphamvu ya magetsi. Manimvetsa kuonjezeredwa kwa magetsi tukamba pano za ena kukamba za kamwamba coal power plant tukamba za Mozambique Malawi interconnection. Zimene zija tikaonjezera tikuonjezeranso business. Pa Chingereza amati kuonjezera capacity. Manimvetsa magetsi alipo aja kandi 400 kandi 300 megawatts ngosakwana kuti tipukuse zinthu zokwanira kupititsa kunja ma exports tikwane nacha. Manimvetsa ndemuona kuti program imene ija ikuperekanso yankho kuvuto limene dziko lino lukumana nalo kwa zaka zonsezi. Manimvetsa tikabwera nkhani yolo kumtendere umene malubino aupeza palibe investor amene angabwere ku dziko kumene dziko lonse lingokamba kuti akuti ku Malawi amapha malubino. Ndi nani investor angapite pa khomo kapena mdziko moti anthu akuphana. Mtendere umene uja uli ndi tanthauzo. Mtendere umene uja ndimeje ni mphukira imene ijayo yopereka chiyembekezo. Manimvetsa lero timaonera sabata yathayi wa polisi wa Charubino uja walembedwa mboma lomweli amamanga ukwati. Kodi zidakatheka zimenezo mboma la Mutharika? Kufika poti 300 megawatts ikuyendesedwa pano paito ndiro pano paikuyendesedwa ndi makampani awiri koma imayendesedwa ndi makampani atatu. Amalawi ambiri zimenezo zosadziwayi. Tikati makampani atatu tanthauza chani ndikuti kuli siwo kumene kuli ma pensioni kumene kuli ma gratuity kumene kuli magalimoto adachotsa zimene kuchepetsa. Manimvetsa nkukonzanso kayendetsedwe ka ntchito za magetsi mdziko munomu. Pomalizira penepene pankhani imeneyi chimene sindikudabwira kuti amene ajashaire kondowe marizatsi awo akutuka chonchicha nchakuti mukayang'anitsitsa zonsezi ana aja akupita ku university. Manimvetsa ana akupita ku university kutanthauza kuti amene aja akadakhala kuti ajabwera sanali president ana amene aja lero 33,000 ajabweza sakuphunzira sukulu atalekeza form 4. Mumanga bwanji tsogolo la dziko cha mtundu otero. Manimvetsa pomalizira penepene mafuna nene kuti marizatsi amene aja akuchokera kwa anthu amene akuzindikira amene akuchimva iwowo tanthauzo pa Chingereza wati it's coming from those who are living the change. They are living through the change. Kusintha kumene zimenezo zabweretsa sizingatheke kuti alime amene akulima ku War Irrigation Scheme amene samalima chifukwa intake yawo idawonongeka lero lakudziwa kuti yakonzedwa ulendo uno sizingatheke to anthu amaja anene kuti tikavotera pita Mutharika. Zosatheka makolo awo ana amene ajawo kuti akanene kuti tikavotera pita Mutharika ana aja akupita ku investor 33,000 sizingatheke pokhapokhapo ngati munthu alibe mzimu. Manimvetsa ndiye monga wanena George aliyense amakhala ndi ufulu opanga research. Aja anapanga research yawo anthu adafusafusa mafunso mukafunsa bwanji anthu ambirimbiri pamene mwayo anthu ambirimbiri mafunso awo ena sanalembetse. Ina yatuluka yosonyeza kuti amene amakafunsidwa ndi anthu amene ali nkovotera. Zili kwa Malawi ku panga weyi koma tidziwe ichi chiganizo chopanga chokhudzana ndi dziko silipanga ndi ma emotions. Siligwiritsa ntchito ma emotions popanga chiganizo chopititsira dziko patsogolo.
sitigwiritsa ntchito mkwiyo popanga chiganizo chopiritsira dziko patsogolo, sitipanga chiganizo chopiritsira patsogolo dziko pogwiritsa ntchito kudzikonda. Zinthu zitatu zimenezi tagwiritsa ntchito pa zisankho zonse zimene takhala tikupanga mdziko munomo. Ulendo unowo tiye tisinthe izi. Ndikupempha amalawi mukandipatsa mpata ndipitirize zikomo. Chabwino abusa cha choyamba nthokoze mawu anena akasakula kuti aliyesa ndi ufulu ofusa maganizo a wanthu suti wina ndi umbomboli yekhayo ndi amene angafuse maganizo ayi. M'Bible muli nkhani panali nkhondo pakati pa Davide ndi Abisalomu mwana wake atamenya nkhondo pamene adaliko Davide anali utali sanali nkhondo kunabwera uthenga kwa munthu amene anali konko kudzanena wathamanga liwire udzafika kuja basi nkhondo yamene kuwana yemwe kundana mfusa kuti mwana uje ni mwana wanga Abisalomu ayimoyo auti nangoona anthu angoti piringu so zoti iye atapita kafukufuku wake amene wabwera naye sakupereka yako anthu angoti piringu ndi anamuza khalapa panabwera wina anafusa namene amadzatatayi mwana wanu wafa. Now the issue is munthu mmodzi ngati ripoti imene wabweretsa losamveka bwino kulifusa ndi wathu ndi ufulu wathu sanganene nanena ndipo tine katswiri zimene zoyayi nkhani ndati bwino akatswiri anzawo osabwesa ndi malipoti awo opereka sonse mpana amenewo ndiye fundo ili mmodzi yekha namene adzinena kuti atakanena iye basi chilungamo chimakhala chilungamo chikavomerezeka ndi anthu onse. 2 chilungamo chigwizane ndi reality. Politics is a game of numbers. Tikatenga menda manga zisankho 2020 kudzafika pano chipani china chawina anthu ambiri apita kumbali yake, chipani china kwachoka anthu ambiri apita mbali ina, ndiye mudzitu zamene aluza anthu onda amene akutsogola. Are we having some ghost voters? Zisankho nkati aluza anthu ambiri ndipo kuti chilungamo amene aluzawo kanakhala kumpira ngataluza ma strikers. DPP ngatule anthu amphamvu oti nkuthamanga pa ground anachina nangomwa mwanja kabambewa achina gerezeda Jeff lali kukotakotayo mwanja uladi Musa change golo tikambeza nya zeri yachakali kuujeni. All these people some apita yekha mtsogolera aliyese kulusona mapita sachoka yekha amakhanda omutsatira. Now we're talking about iye yekha ndi one vote yachoka kale ndiye gulu wapita nayo ni mavoti ambiri. If we talk of nkotakota Grezida ali ndi influence yaikulu kwambiri zeri kwate kuti wabwera ku MCP nkuwina ma primaries very influential. Now that person has left the party, which means wachoka ndi ma supporters ake also obwera nawo nkuona issues managed to be voted into. Achina uladi Musa useaja mwanja zeri yake chakale tikambeza anthu ambiri amene achoka kumene kuja kubwera uku tikambeza kwawo kumene amadalira ku home ground kwawo tukambaza nangoma nangoma zikote following futa tichoka ndione ngati ndaku chateni if you follow msangano nangoma kumadzadza anthu mjali kwa itichabe so apokoso yayi kuti anthu akumene akumtsatira ndiye somebody that is losing the majority mudzitu za ndamene akuwina zisankho zimene mavota each person per one vote. It's questionable. It must match with the reality. Amene wapeza anthu namene mayembekeza kuti ndamene awine. Politics is a game of numbers. Kumene kwapita anthu uku sanapite okha apita ndi gulu la anthu. Timayembekeza kumene ulimene mudzitu za lutsogola. Number 2, if we talk about physique, munthu amene akuthamanga nkuyenda kumapita uku kupita uku kugona malo kuti president sanagone konkali lonse kutipula muzitu amene ndamesanga awine amene akugona nyumba ndamene akuwina. Where is the logic? It's against the reality. Where is the logic? Mmene timazitsatira zinthu zabale tiyentenge malankhulidwe. Wina is humble enough mapa msongano nation osanama ye nkana kauri sinamvotera kale ulendo unochakwera nkana mvotera. Why? Kupempha ndikuita recognize contribution ya anthu ziyamuna apanga inuzi pondisankha ine zimene mukuona zindinuyo si ine yayi ndinuyo kudzichepetsako is one of the reasons I follow that gentleman. Osari ineyo mwakhaula ineyo wina ndi inu wina mati ine tikatenga ziwiri zinthu ziphatikiza ticha compare anthu awiri osiyana wina ndo ita recognize contribution anthu ena munachitapo chakuti pano mwachitsazo mndani muone chimene akupanga mmene akulankhulamo ndasankha mnyamata vitumbiko umumba nyamata amene anthanza ndo amene wapanga chakuti kuvomereza chatu wapanga ndi wina si ine zimene zosowa pamene wina no you don't know me
You don't know me. Now, when you are looking at you don't know me. There's an I in the center of the word pride. The 5 letters. I. When the I is taking center stage. Bible I will rise. I will. I am so why in the fundori awinendi uyu aluza cinema mvetsa chifukwa chimaita defy logic and reality on the ground number 2 tukamba za chipani zimene malo 30 chakuti sichinaike ko anthu mutuza chimene chiwine 32 places awinena kuti now if MP ndamenya campaign ya president wao kuderalo ndipo ndamenya mobilize ma monitors achisango deralo those places are vacant or devoid of them then you're telling us ndamenya win I think aipo please chonde ine ndingona kuti muli ndi ufulu panga zimenezo ndipo so ena so ndi ufulu panga wao tinena kuti kubwera kwa ma opinion poll ena wangakaiti yasha ile kondoi singa tokayo mali zatalabwera so ena so timena zovuto zizibwera so that this person pano ila compare kuti report anabwesa ahimazi woti ndanguona anthu angoti piringu ndinawabweretsa wina atinga tautenga picture ineni kudzera kwa awa kusiyana ndi awa so chilungamo nchakuti mapolo adzibwera ine sindikukana maita bwino koma dzili patsa fundo iyi yatsopano iyi is not only realistic koma is detailed ikuyankhira mafunso osabeti kana fusa itabwera I've got a complete copy. You see it, you see my, you know, papa projection here, it's understood and the reasons given. But the easy. I mean, I have my opinions. Both me and Ngari Akavotere. I think I will get chances to control it. Tinga toyeba samafuso. Agapoint za tutsa kumajirungamo nchakuti. They've been more transparent and more realistic. If I don't know where ndamina kuwina, ngakanga nacha where akuluza, nkupeleka madetails apereka aja. Sirika nafusa. It is so obscure that you have too many questions. It was raising more questions than answers. Munajiruka midima inaliambiti. Sitima mvetsa. In addition to being against the reality on the ground. Yes. Pada kalibana zwa talking. Kuna chilungamo. Makosa na vuto takana malayi munga manana muja kuyamba kale ndinkane njala. Chimeji makabo ndazambe bakama ndenda iyo semene munthu anga adwale. Pa makama solution awiri. Number 1, pain reliever kapena pain killer. Number 2, kiwa yeniyo. Matenda ameda kana wo mu mdziko mu akhala akusungidwa kamba nthawi zonse timapatsidwa pa pain killers. Osati kiwa ayi. Nkhani yoti kudziko kuno kuli njala timayidziwa tonse. Koma solution timatika gule mawoko mani tidzapatsa nduma 1 kilo adzilandira. Awa aboma la kongresiwa ndachakwera abwera ndi solution yeni. Dziko linolomvetsa chisoni kambaka kuti nimaita study history ya ku Israel anzathu aja dziko lawo lambiri mbali ya ku desert and desert yake inona nthawi zina malo ayina amene makalima amakera kwatula doti lodzala muzinthu pa mabeula nkudzathira nkuwaza nkulima muzinthu size ya Israel it's smaller than northern region ya Malawi koma agriculturally they are well advanced pa methodology ya malimidwe koma sozoita zipanga ndalama zambiri posa ife ma citrus fruits o kamena malima mavembe amene amapanga mne ujako tomato ndi zina mamatutsa zambiri why anayika chidwi pa ulimi nthawi yakale kamuza matumiza nkhale chikumbe kumene kwa for information ku Israel ngakhale maudani ndi maiko aluya koma madzani maiko aluya ambira matumiza anthu okaphunzira za ulimi ku Israel nkhondo zili mkati amatumiza katswiri za ulimi akaphunzira ku Israel koko na chimene funa kuti Malawi muno njala itativuta solution Israel tichitanitsa chimanga tikugawirani titanitsa chimanga tikugawirani bingu ankanena kale mundu akhandi vuto mphunzitseni kuwedza somba osati kumpatsa somba maboma pakatiwa amadali akati ayitanitsa zindo tifole palaini adzitilanditsa tifole palaini adzitigawira ndipo tisanamizane pano zimasangalatsa iwowo because they feel more wanted and needed akamatigawira zinthu ndipo sambiri angafuni panga empowered imepatoka boma ili ubwino wake ndi umodzi likuphunzitsa anthu kulima kwa nthawi yamba Malawi muno minda yambiri yatengedwa ndi anthu kumudzi kwathu wabwera anthu omapanga rent minda kumudzi zimene kali kunalibe why boma ili focus yake ndi pamalimidwe agriculture adimagenini panoonera tiyamba kulima adimage si dzingogula iyamba kulima kuthetsa njala kwenikweni nkulima osati kugawira anthu ayi kuthetsa njala nkulima ndeti kamapha ulimi munafune mesina nene monja kuti ulimi Malawi muno ndinawo phera dala
tinauphaka mbakati mafunato andakhayo panda zakudya tidzida kwalandiritsa ndi adziti yang'ana ife tidzathandiza ndaye zonse azipempha akamatipempha tizikhala magayi aliyense amene amalima nkumalandira zake zimakhala bwino mmadzachi choipa business sitilenga nthawi nayo patabwera pakati patisantha boma tinadzapanga ulimi kukhala ngati mbali imodzi ya umbuli ndi ukape mutali mukumbuke panabwera mawola azimwale achikumbe chimzimwale cha kasungu chimzimwale chakuti ndi alisa maona ngati wolima ndonyozeka ndi chitsiru wopusa mmene mapanga and the moment tinadzafika ngati venda ndiye wochangamuka wogula ndiye wochenjera alimi onse ndi opusa opanda nzeru makape azimwale chimchikumbe mamene ajana lidzibwereka tokha family mali venda amene akula zimene alima ena pamsika siti limako chimanga iyayi ndiye kunyoza achikumbe timanena kuja kunyoza alimi timapanga kuja nkumene unapha ulimi ndi alimi onkuleka ife zovenda nkuna matumba mitengo yakwera kwa ine boma ilipobwezeretsa ulimi chikanala akukoza kunsanjecho icho chitithandiza komanso maskimu ndi ma irrigation scheme ambiri amene anafa munomo kuadzutsanso fe analipo kaletu ndiye kiwa imeneyo osatipenikira iyayi ndiye tisankha pakati pa amene angalipatse palaveni ndi amene angalipatse mankhwalawo mwina neneretu nthawi zambiri tidziwe kuti mankhwala nthawi zambiri amakhala owawa sakhala okoma iye Jackson amene amakhala owawa koma ndi amene amakuthandiza nthenda iteretu ndiye anthu ambiri safuna mankhwala anazola mapenikiraziwo kwa iwo amatingati kungoyima pansewu nkumapempha ndalama zikwana tapundula anthu atsogolera amene tiononga tapundula anthu kwa nthawi yamba ndinenenso kuti ndikuyamika kwa nthawi yoyamba kuona president wapita kudera anthu akumene kuti ana president takupatsani ng'ombe kacha yopereka kwa mulendo inafa pakatipa timati kaona mulendo ndi munthu ena kumpempha kwa nthawi yoyamba maganizo ayamba kubweramo kuti mulendo akabwera timampatsa mphatso mtsogoleri akabwera timampatsa mphatso wachoka ndi ng'ombe ku mzimba uku wachoka ndi ng'ombe kumwanza uku zimenezo zimene walatinanaye kale malaya amapereka mphatso kwa mtsogoleri osati kulandira ndiye nkhani yakulandiritsa nayo pakati iyi sinathandize inaononga mindset yathu andi panopo kwa nthawi yoyamba maganizo oti tikalimeso abweramo ndipo tingatikukonda ena amana kuti mmene zikuyendera zinthu pano mukondwa nazo mmene zikuyendera zinthu pano sitikukondwa nazo yayi koma ine ndikukondwa kumene kukupita zinthu pamene zili panopa aliyese ndi president yemwe ndi anthu omwe amboma amanena tikudziwa mukumva kuwawa ndipo zikuwawa koma tikupita uku ine nga ndiwasapota ndisapota kabaka kumene akutipititsa fandiza kutsogoloko njala ikutha kutsogoloko pempha tisiya kutsogoloko abali tinani ma veterinary kale ma field assistant anali malose azaulimi ma EDD anali ma team ampiraso kulose ndipo kulikose unali ulimi okhazikika alangiza za ulimi ma deep tanki ziwete timapita zinalipo nkhuku za mikolonga amene zibwera ku deep timakakula ku deep those days tinapha zonse zijadala cholinga anthu adzitipempha tidzikhala nazo ndife tokha tidzikapatsa komanso tu tidzagula mbewu mochipa misika tilapanira tikagulitsa ndife kunja nando tikule 50 kwacha this time around boma likulimbikitsa ulimi powathandiza alimi agulitsa apeze ndalama pa mbewu zawo kwa ine opinion point yatuluka ija ndikugwiza nayo kwambiri zedi kambali is based on reality on the ground the reality on the ground is based pa developments amene achitika pa nthawi iyi ine ngathana mosachita mantha kuti nditsutsidwa kuti zaka 5 izi kwa munthu woyembekeza kiwa wofuna kiwa osatipenikira iye ayesetsa ndipo atithandiza ndipo tikutha kuona tinatipitiriza njira imeneyi patsogolo pomata 2-3 years minda ikagwira silikhaji modzimodzi mdzikomo ndipo tikamavota sayang'ana zimene tili pano yayi koma kumene tikupita ndikuti fama anthu angali pamodzi tisavutere awo kuti apitirize tikhandi voto limodzi kumbuyo koseko amene anaphanja amene afuna dzaphaso ndamene afuna bweraso dzapheso njanji ani njira imene singachangani nyumba za polisi zamangidwa mwina over 5,000 adzagawana adzagulitsana nyumba za polisi ndiwonjeza mwinaso ndinene kuti mudzava adayambitsa kampani ina yomatolera ndalama za nyumba za polisi sadziwomanga kumagulitsa za housing anapanga zomwezo atamanga awa anagulitsana nyumba za housing Chikangawa was the biggest money made forest in southern Africa lero kuli zero anakazika majeka konku kucheka matabwe ose nkumaliza mapiri kukhala pantunda mumulanje munali matabwe munali mitengo yambiri mundirande munali matabwe zonse kumwazamo andipata kale pamene angachalire choti kangolowa nyumba za polisi zo intupatsani za 10 inu za 10 muzitolera ndalama kwa polisi zimizika chitike
njanji ifaso ndiye mandla athu ndotikangana kutsogolo zimene tayambazi kuti tifuna tisiye njanji ife nyumba za apolisi zikumangidwa zilekeke agawane sitikufuna ndiye kwa ine I'm looking at kutsogoloko tipanga chani osati pamene titi pano yayi opinion poll ndiona ngati panopo ili more realistic ine munasuwa tinakumasadi ziko ndakalimalia zomwe ngasakula nkhani imalize yes timu imalize umaza kwake kumene anzangawa anena ndithu atsitika kuti zinthu za Malawi tichenjere nazo tisapuse kampeni upita kumapeto tamva zinthu zambiri zambiri zali zabodza ena afuna kuti anene kuti direction imene dziko lino likupita silabwino because pakamabwera tinantina totsamwitsidwa Amalawi adziwe kuti totsamwa timabwera koma chimene akupanga Lazarus Chakwera nkunena kuti ziyakapabusa zija unena kuti timwe mankhwala othetsa malungo tisamwe mankhwala ongonena kuti fever ichoke kaya parapeni koma atibaye injection ya la kuti malungo achokeretu ndi injection imawawa ndipo sitenga kuti wankulu olo wang'ono olo munthu kaneneyo atotakanena kuti akasakula tikubayeni olo kuti achitenge magazi pachalapo nimavuma kuti kamene kamalowa ikamawawa koma afuna atenge magazi anga akayese ngati muli tizilombo toyipa atipheteperetu zimawawa ena mapemphera palibe ukumwa auti aitofuna alowe direct magazi zokumwazo ya alowe direct magazi zimawawa Amalawi tisaname president uyu akuyika maziko president uyu ni munthu wabwino president uyu zinachita zaka 5 izi nzonena kuti in normal circumstances tikanena kuti mwina samayenera ochita chifukwa nthawi anali busy upanga fight mavuto alero asaikoloni matenda amene amatipeza ndi zina zovuta zimene zimatipeza koma zambiri zachitika kwa ine the game changer ndi foundation foundation imene waika upanga isolate bwanji tipange ATM maemu awiri kumapeto ten tipange agriculture ten tipange tourism ten tipange manufacturing tipange mining tipange manufacturing zinthu folo zimenezi suti zingobwera yayi pafunika pakhale maziko kobwera makampani a mining amene akuyang'anira makampani akubwera akukumba akupanga zinthu zichitika kayerekera wayambaso kwa agriculture ako kuli ma mega farms amene akuchita akuyika ma irrigation schemes ako zanso amene alaononga tese uteratu akubwera zonse zikubweraso ku mining iko ku tourism zinthu zikutheka akupanga ma policies a tourism anduna maivera kantukule achitenga chito athamanga nacho. She has personalized it and say this is mine and it's going to be mine, let me run away with it. Manufacturing uchitika, mining ndakambakale, those things 10% years in atone kuti zipita kuti abweretsa nyamata wang'ono wachinyamata uchepekera running mate virumbiko mumba ni wothamanga magazi ni wotentha saona zinthu zikuonongeka ndiye kuopa izizi ndikaziretsa ndiye ndipweteka awo ngati Malawi au saupeza sugar ali kuti chikoti mapakatoka unoko alipo ena amene asokoniza sugar amene utitene nawo nditane amene utitane nawo ngatukawo ntane nawo chifukwa kufuna kupweteka Malawi for their own profit. Yes. So zambiri zachitika mwakamba zapita Mutharika ni maboza okaoka. And I want to end by repeating what I said. Mutharika has nothing to offer because he cannot. Achitokanika utuluka bila kumamiti. Garakanika utuluka bila mamiti wone kuti aliye sign okhala umeneko musanire peace. Ndemkanza zatuluka kutanzama Amalawi. Azapita kunja kutanzama Malawi. Olo miyambo yathu amuno Malawi yosozo ndifa Malawi kakuli 6 July kakuli chani. Azatuluka kapaka azakarumiza Genius. Genius is president. Genius, the same Genius, amene analonga chisankho 2019, dziko lononga ndalama zambiri mulwezo pomanga chisankho chino. Na amene wabweretsa. Utiyangana masankho inu amene mulibe ntchito, ine ndifuna Genius abwereso. Amene sakakhale president wabwino. Wani munthuyo si wabwino.
even umunthu alibe president Peter Mutharika akafika pa msonkhano amakhola kutinyoza mamwe na abwera msanga pakamba Mutharika in stupid. This is stupid, this is nonsense, this is what nikunyenyanyani nithana nanu panopa anthu ake iye kuopseza ifeyo tikangwanda boma inuyo muno musathawe 45 zathane nanu nimene amayankhulira president ndira abwerera revenge tu abwerera osati uzatanza Malawi koma 1 revenge 2 adzagwirisana zinthu what we have built ziyamba what we have built as the governance. That's why they are busy. Oh, my housing, ibwereso kuplanta. Oh, chakuti zibwereso kuno. Cholinga adzagawane bwino. Zifika pafupi adzagawane bwino. Amalawi zimenezo tisayerekeza kupagazo za choncho. So, bwira nisire pompo, boloma na kuti malize nkhani. Koma nzoti nthawi ilipo tibweraso tikambaso zina. Ziko. Amteka Sam mumaliza motani za kafukufuku. Kafukufuku uyu akutsimikiza chinthu china chake chimene ndifuna nanenso nditsimikize. Amene ankayambitsa democracy ankadziwa kuti azidzavotawo ndi anthu oti ali ndi nzeru komanso nthumanzi, ndipo ankadziwa kuti anthu amenewo adzakhala odziwa tanthauzo lenileni la boma. Lero mu zaka 5 zapitazi tayamba kuzindikira tanthauzo la boma, tayamba kuzindikira mphamvu ya boma. Mphamvu ya boma tanthauzo loyambirira ndilija kuti nena mtsogoleri wa dziko lija kuti si ine ndapanga zachitika chifukwa cha voti yanu ija munavota ija. Leronso pachiwiri Amalawi ali ndi mwayi okapanganso chimodzimodzi. Ndikufuna ndiyakumbutsa Malawi. Now pachingeza mati I want to talk to the conscience of Malawians. Aliyense amene analembetsa adziwe kuti lachiwiri ndi tsiku limene akapitirize akasankhe kuti njanjija ipitirire tilumikize kuzafika pa ntaya moyo, ndipo tikangomaliza katundu wathu mafuta fetereza mankhwala ndi zina zambiri zopititsa kunja ziyambe kubwera mdziko muno pa mtengo ochipa. Akakhala mafuta president anakapeza kale malo oti tidzikagula mochipa kusiyana mmene zimachitikira kumbuyo. Chatsala nkuti pobwera mdziko muno adzibweranso pa njira yotani yochipa. Zimenezo zitheka ndi mphamvu yanu imene muli nayo. Aliyense amene analembetsa azindikire kuti kamene kaja ali nako kaja ndiye tanthauzo la boma kamene kaja. Akakavota adziwe kuti akupitiriza kuti ana anthu osauka amene kale anali 3000 okha amene amati akakhoza bwino form 4 amakwanitsa kupita ku university, lero ali pa 33,000. Ngati tikufuna kuti ana ambiri anthu osauka adzipita ku university, kamene kaja ndiye mphamvu yake. Tanthauzo la boma ndi kamene kaja. Ki otsekulira chitseko china kuti alowe ana ambiri ku university ndimene chayi. Anthu akukaronga kuchitipa ku Nkhata Bay ku Zomba ku Chikwawa amene lerolo akukwanitsa kulima chifukwa choti ma irrigation schemes wonse amene adafa chakwerayo wakonzaso. Chikhala chanzeru kwambiri kutanthauzira kachinthu kamene muli nako kovotera kuti zimenezi zipitirire, chifukwa sikonse kumene kuli ma irrigation schemes kwina kulibe. Inuyo mwateromo kavoteni mwanzeru kuti iyemweyo akamange kumene kulibeko, foti kamanga konseku akamaliza kumanga konseku njala ita. Amenewa ndiye mankhwala enieni anjala, osati kupatsidwa chimangayi, osati kupatsidwa wokomani ayi. Mankhwala ndi akuti tigwiritse ntchito mphatso zimene chauta adatipatsa maulere mdziko muno, nkusanduliza zimenezo nthaka, madzi, dzuwa. Tigwiritse ntchito zimenezo ngakhale mvula sikugwa. Munthu amene waonetsa kuti ali nkutheka kupanga zimenezo ndiye mweyo uyu. Apolisi, asilikali, ankhondo a dziko lino amene anachotsedwa ulemu wawo kumakhala m'manyumba osalongosoka, ma promotion osamalandira,
kaya ndi aziphunzitsi manesi amene samalembedwa ntchito makolo awo ana amene aja abale awo ana amene lerolo akuona chiyembekezo chifoti ntchitoyo alembedwa mudziwe kuti ngati mudalembetsa si ana anu okha amene alembedwa ntchitowo amene ntchito akuzifuna ayi mudziwe zimenezo ndipo kuti tikwanitse zimenezo zitheka chifukwa chaka chinthu kamene kali m'manja mwanu ntchito yake ifunika kugwira pacha limenelo ndiye tanthauzo la boma kamene kacha kapepala kacha ndiye tanthauzo la boma limenelo mwanimvetsetsa kale ana ena amene ali ku university akufunika kuti adzalembedwenso ntchitozo ndiye njanjizi chakumanga zija mwanimvetsa kale ntchitozo ndiye magetsi amene akuonjezerawa kuti makampani abwere ana amenewa ana amene sanalembedwewo akapeze ntchito kumeneko achinyamata nonse amene simuli pa ntchito amene mukudziwa kuti munamaliza sukulu yanu kaya kuma university kaya munapanga za mining kaya munapanga za engineering mining ikuyambayi imene akonzanso ayika kampani nkupanga chimenecho ndiye chiyambi inuyo ngati mukufuna kuti zimene zithekedi gwiritsani ntchito mphamvu imene muli nayo yotanthauzira boma chifukwa kamene kacha ndiye tanthauzo la boma ife tonse amene timakhudzidwa kwambiri kapena abale athu ndi amodzi mwa 189 amene anaphedwa munthawi ya DPP mukumbukire zimenezo komanso mudziwe kuti apitirire amene adatsalawa ndi amene akubadwa malubino kukhalanso pa mtendere nkumapeza ntchito ngati imene akuchitira manesi ndi apolisi mudziwe kuti tanthauzo lake zimenezo tanthauzo lake linene zimenezo zitheka ngati mugwiritsa ntchito mphamvu yanu imene muli nayo yokupatsani constitution ya dziko lino pokavota pa 16 lachiwiri pomaliza penipeni ndimafuna ndinene kuti ndibwereze mawu ayankhulachi chisankho chotanthauzira tsogolo la dziko chisankho chojambulira nkhope ya dziko lino sitipanga ndi mkwiyo sitipanga ndi kudzikonda sitipanga ndi dyera timapanga ndi masomphenya ndi thandizo kapena chitsogozo chochokera kwa Mulungu nonse amene mukatenga gawo pa chisankho ichi ndikupempherereni ndikupempheni kuti kapangeni chisankho choyenera chifukwa kumene tikulowelako ndiye kuti tanthauzo lenileni la foundation kapena mphukira zimene zatuluka m'madera onse amene 5 years imene tadzalako mitengo ya chiyembekezo tiyeni tikapalire tisadule tiyeni tipalire kuti zipatso zimenezo ife tidye komanso ana ndi mibado ya ana akutsogolo adzadye nawo sikumwambia mukatero mwamaliza sindibwereranso kwa inu nthawi ikhala yatha ndipita kwa shawa mumalize takamba zambiri chisankho ndi pa lachiwiri likubwerali mwina silikhalanso ndi nthawi yodzakamba nkhani zomwe tikukamba pano ndikupasani 3 minutes kenaka ndizapita kwa akasakula kuti azatseke zonse choyamba ndi Malawi sitikukana tikuvomereza tikudutsa m'mavuto koma tidzati mavuto amene tikudutsa nomo adapanga adala ena ake sanangolibwerera mwa chilengedwe iyayi alipo mavuto achilengedwe monga bwera kanyengo koma mbali yayikulu ya mavuto athu anapangidwa ndi anthu amene amapindula ndi mavuto athuwa Malawi inali dziko limene linali njanje makampani aboma ambiri ena adaphera dala njanje kuti agule matraki awo adzikanyamula katundu ndiwo Malawi inali makampani opanga zovala opanga chane adaphera dala kuti alumikiza ndi anzawo azibweretsa katundu choka kunja ndezima zaoneka kuti amene anapanga mavuto kupangira dala mavutowo padakali pano ali patsogolo polankhula kuti ali ndi yankho la mavuto ine sindiwakhulupirira chifukwa ndimadziwa kuti amapindula mavuto athu ndi nkhawa zathu kuna alibe kale kuti mvula idzitivuta kugwa kumagwa mjanuwari inabwera kamba kuti nkhalango zonse tinapwepwe kuchecha zonse kumalizana nazo ndipo amene gawana mapuloti 200 hectares ya mitengo ndi ya uyu anthu adzagula kwa iyeyo pamene waita kutotolako ndi anthu amene ajafuna asankheso ndi mafuna tiyangane chinthu chimodzi chonena kuti ngati dziko ngati ngakonze tibwere kwa amene anali kukonza tizikhala bwino mene alipo yamba paja nadzanirapo nthani zake zonena kuti Malawi ali ndi kale la pakatikati Malawi ali ndi kale lenileni
kalele nileni ndilimene Malawi analiti stima zaboma, mabasi aboma, makampani aboma amene ena anagulitsa dala. Ndipo pogulitsa samagulitsa sawa magulitsa kwa abale awo ndazinzawo. Ndipo ena somwe makampaniwo ogulitsa wa makabo mashare mkati mwa makampaniimo nde amene ajakata bwereso linafuna zapanga zomwezo. Tienti yang'anene zimene zachitika pa zaka 5 izi. Kwa ine monga munthu ndinaliko kale ndikuona chiyembekezo chokubwera. Number 1 tingatibwera ku school nkuona Jesse inapita Jesse ayinayipulumutsa nsanga. Ndipo inapita Jesse ujeni MC mapitaso. Mukanaona ikanathaso. Nde ayibweretsa awa ndikuona kuti angathokoza maphunziro athu. Sukulu yakale ndi abano zimasiyana kuti ali kwambiri zedi. Wa Jesse wakale ndi chimene Afrika amaphunziro atamachiona. Tikamati munthu wa Jesse wa ma 70 ma 80 ndi wa Jesse wa pano samodzi. Zima fika stage ma office mwathu even nunaza zakale soto sana kuphunzira kwambiri koma ndana maphunziro amphamvu. Odi munthu amalankhula chizungu ali standard 5 pamene pano zimavuta. Ndiye kubwerera kwa zinthu zimene zinaonongeka sindingakhulupirira amene angalikonzere ndi amene anaononga ifaja amatha kuononga satha kukonza amene amakonza ndi amene anakonza nthawi imene yoyo mmene tikupita kusankho ndimafuna ndi mawu awa sitikupita kusankha mtsogoleri wachipani yayi tukasankha mtsogoleri wa dziko mwina Malawi tidziwe chimene chichitika amati munthu akhala president wa dziko lino akhala president osati wina zisankho zakudera la kwawo koma wina mavoti ambiri Malawi yese ino. Mavoti a Malawi akumpoto, akumwera, apakati, akwina konse tikasankha pamodzi kuyika pamodzi. Apeze mavoti ambiri amdziko muno. Osati kwathu anawina ndani ayi. 1999 nali pa boma pa Mzimba. Kunali chakufwa Chihana ndi afodili amphamvu. Chihana amene akafika pa Mzimba inafika pa sejo kunyamula galimoto alimo anthu kunyamula galimoto. Anali katundu ndiye ndipo timayuza na kumeneko kuti Chihana kuwina ku president. Koma siti madziwa mbali zina za dziko lathuli kuti amavota motani. Kolera analuza Chihana anapsa mtima ndikumbuka nthawi ya mizikiti nawo chedwa kumpoto. Kambata anthu akoko amagaza wawo ndi amene akuwina. Ndiye tizidziwa tikamati ku Malawi kuno kuli zisankho tidziwa zisankho za president. Sitimatenga amene mavotera kwawo kwa munthu uyo yayi. Koma dziko lonse likaziphatikiza ziyenda motani. Mwina nditsindike fundo omwe wathu sangaluze timanena kwathu kuti kakhala. Koma tizidziwa kuti kulikonse tikaphatiza mavotiwo amene akondedwe ndi Malawi onse 7 miliyoni amene ali ndi amene akatenga mavoti ambiri amenewo ndi amene akhale mtsogoleri. Amene ngakhale mkonda motani munthu wakwathuyo koma ngati mavoti akasana akwani tidziwa kuti pina kusana mfune ndipo mfuna ndale ochepa tichivomere. Democracy nkupatsa anthu mphamvu a dziko lonse amene anabwetsa 50+1 aja anadzayang'ana fundo imeneyi. Fani makhale ma tribal leaders kapena ma regional leaders mdziko mamwe khale national leader. Ndiye tidziwa kuti ngati mange sango zimene tukapanga sango osanga mtsogoleri wa dziko osati mtsogoleri wa chigawo kapena mtsogoleri wa mtundu ayi. Ndiye mavoti osaphatizira pamodzi ani ndilimbikitsa Malawi tipite mwaulemu wathu monga amene machitira tikavote mu unyinji wathu ndipo tikavote kuti zimene tuna pano zipitirire. Abale dziko lili m'manja mwathu ena afeta kula koma tiasira chani ana athu pamene mpofuna yang'anapo ndimangofuna ndingopempha tingati Amalawi tivote mwanzeru tivote moganiza ndipo tivote tsogolo labwino osavota mwamkwiyo monga anena anzangawa osavota mwa emotions tivote poyang'ana tsogolo kumene tipita nawo dziko tipita nawo kuti funa tibwere kukhala opanda njanji opanda maesteti omapempha kumangolandiritsidwa zinthu kapena tifuna tiyime patoka ziko mwambiri. Ndathokoza. Kasakula mutsendera motani. Ineyo poyamba ndikuwafunira Malawi kuvota kwabwino pachiwiri pa 16 September. Akafika mbaloti booth ukavota akadziwe kuti akupanga tsogolo la dziko lino. Yes. Dziko lino for the past 5 years zambiri zachitika koma zabwino zikuoneka ndipo tikapanga stay course tiona zambiri. Yes. Why? Because zambiri zapangidwa liseti kwina kulikonse sokuita liseti abuza amakamba za maphunziro it's all set zabwereraso pa peneze nokhalira andi marizasi achitooneka kuti marizasi awo ndipo tikapita zimenezi marizasi. Let's take mayeso amakamba za mayeso standard JC MSc mademo because apanga reset leadership gwizana ndi unduna zoti mayeso amaberera the past 5 years taiwala leaking ya mayeso amaruka mayeso uruka mayeso anasana lembe baba aruka ana mapanga publish ma news
front page upanga publishing publish paper mayeso atuluka and this is the paper imene akalemba ana agriculture 2 pa Monday inu Sunday Saturday maitulutsa. That's how bad things were. And they are revelation. Akalemba amaruka mochedwa utsekula koma masona tuluke akatuluka zokamba zambiri mbiri mavijana sanalipidwe titseka chani zapanga reset. We are back to where we are supposed to be. Kutseka ma universities. Kutseka ma university. Kora system mukati. Kora system mukati ma university kutseka ana pangonongono atuluka papole apa ali mu highway. Kuchanko kwavuta, kubunda kwavuta, kakuti kwavuta. Panopa kuti Z because boma ili. Yes, academic freedom. Because boma ili likonena kuti ananu inuyo makolo anu sangakwanitse izi tikuthandizani mukazamba ntchito muzabweza. 33,000 kuli quiet ku university anangophunzira school. See kale ana imeneyi degree imaruka zaka 7 lero atseka wakuti kulibe madzi oyayi lero anakuvuta akuti akunabwera chani atseka highway kachani chipirikiti. Should we go back to those things? Chimozimozi kuna kulikose agriculture kazipatala kachani zipatala zamangidwa zambiri m'midzimu my clinic my they are being upgraded. Pena palipose something is happening. Mavuto alipodi 2-3 days tasoa fuel kaya tasoa forex chat timena tikutsinatsina situkana tikutsinatsina. But let's not throw away these basic things that because Jaguar has got the basics right. Yes. When you get the basics right zinazimangobwera naturally. As time goes on, mamba kudia ugwiro wazibene mapanga koma mkangokaude you have got the basics wrong like they did. Basibita Peter Mutharika wants to use fear, wants to lie to Malawians. Could the day-to-day problems yakabera is a kanga switch amageti but ta zata ni mabota meneo. He doesn't have the capacity. He's surrounded by crooks. He himself is old. He can't do anything. You need energy. Why should we put Peter Mutharika into government? President Balibe. We have President who has done all the things. Why should we bring him back? So I know kundiona nthawi yatha mawanga omaliza ndibwereso mene nambira kwafuna ya mala yonse makamaka 7.2 of us amene tili eligible to vote kwafuna zabwino kuti come that day Tuesday 16th September we will take the right decision. Yes. Kwa Peter Mutharika is not an option. And if we pick Peter Mutharika because of the anger, because of the chani, then that crew is angry. Is angry. They want everything for themselves. Afuna azadia zaononge and revenge. Whoever stopped them from coming, we can't do that. Peter Mutharika is angry. The only thing that he can, he's tired, he's afraid, but he's also angry. He's out to revenge. He thinks he's special. I mean, Peter Mutharika speaks like, it's the best thing that happened to this country. I'm special. I can change things. I've got to leadership. Proven leadership. Which proven leadership? Where did Peter Mutharika prove anything in this country? Nothing. He's just lying. So, Zabuna also coming to vote. Tafuna Zabuna also Komaso Amalawi Ntendere. Yes. Ntendere. Yes. After voting. Yes. Ntendere by 17 by 18. Winner or loser as a unamizeni kuti mpite pa street. Kuti muka phwanyeze luzanthu osalakwa. Kuti muka onongime yanthu osalakwa. Actually, to go on the street, you are putting yourself in harm's way because security will not allow you to do that. Yeah. And amene amfuna kakuzeno mukamwafusa kuti ku street ro tipita ndi ana anu. Abwera ana Mutharika kuchokera kunja kuti apite pa street. Ngati kuti tikapita limodzi ndi ana Mutharika ola adzukulu ndi tipita. Koma kakano kuti ayi ndi musazapite ku street ko. Keep calm, let's have peace. Campaign yaenda bwino kwambiri. And campaign yaenda bwino. And there's just one person that is responsible kuti campaign yaende bwino. Peace is the president of Chawera. He was preaching peace. Wherever he went, he was preaching peace. Sama tukwana moto, sama lalata, sama tukwana Mutharika, sama tukwana kabambe, sama tukwana kayakulajihana, kaena ndani magandeti kama ibanda, kandani sama tukwana atupere muruzi, sama tukwana.
alimemba kunchinji anauza azimayi kuti musapeke nyimbo zotukwana Peter. Kunali kuti tikhale pa mtendere. People thought, oh, Amalawi azipana kubwera kampeni. It's peaceful, and this peace is because mwini wake mtsogoleri set the tone and said pasapezeke uyambira chipani changa, don't musabwezere, musapange violence. That's why we have had peace. So timuthokoze ndipo timuvotere. He's got a solid pair of hands to steer this country forward. Agamba janja pano, agamba agriculture, agamba chani, zosezo zikuchitika because mtu yungwa chisomo. Something is happening in this country. Enawa asatapangisa kuti zimene tisaone zimene zofunikira, and we need to continue. Mwina ndisireko. Ndathokoza kwambiri Zikomo. chifukwa cha ndemanga komanso kuti munapezeka lero mpulogalamu. Zikomo. Peka sambo zikomo tinali limodzi. Tikumbuke mtendere. Amalawi tikumbukire mtendere. Nkhondo si makamutsi. Osaocha chinthu cha mwini wake. Osatema mzanu. Palibe dziko lake ndilo mweli limene tilifuna after chisankho. Chonde tiyeni tisunge mtendere. Zikomo kwambiri. Abusa ndathokoza. Tamaliza motero program ineyi yatimvetse, munali ndine Blessings Chereuka. Osayiwala kupanga subscribe ku channel ya AMTV Malawi.